أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou eloz, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki pe donn nou lokazion lor 10em zour de Ramadan pou nou kapav evalie kouma sa bann zour ki finn ekoule dan sa gran mwa la finn pase. Chers frères et sœurs, pou nou kapav fer sa evaliasion la, fodre ki nou rapel noumem sertenn bann parol ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone dan Koran. Pou koumanse, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 2, ayat 183, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. E bann ki ena iman, كتب عليكم الصيام. Roza, siyam, finn et preskri lor zot, كما كتب على الذين من قبلكم, parey kouma bann avan zot ti preskri lor zot, لعلكم تتقون. Vwala nou rezilta, bann frer e bann ser. Eski avek sa 10 zour roza ki pe ekoule la, eski andan noumem, chers frères et sœurs, nou'nn resanti ki ena enn parti dan nou leker, dan nou iman, dan nou konportman, dan nou lavi de tou le zour pandan sa 10 zour ki pe ale la? Eski mo resanti ki mo lamour, mo muhabbat pou Allah subhanahu wa ta'ala inn ogmante? Eski mo santi mo lamour pou al ver lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala inn ogmante? Eski mo trouv dan mwa degou pou komet dezobeisans, inn vreman ena sa degou la dan mwa? Oubien li parey kouma avan Ramadan? Sa enn pwin de refleksion e premie pwin de evaliasion, chers frères et sœurs. Mazinn bien, chers frères et sœurs, lobzektif roza, se ki nou bizin gagn sa kiksoz kom rezilta ki apel taqwa. Taqwa, fer tou seki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou fer, kontan pou fer li, al ver so lobeisans, seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e de lot kote, nou res lwin avek tou seki Allah subhanahu wa ta'ala inn defann nou, inn anpes nou pou komet sa kiksoz la. Si andan mwa, mo resanti sa kiksoz la, alhamdulillah. Chers frères et sœurs, ankor, dan sa 10 premie zour, zordi nou 10em zour, kouma finn pase? Lor deziem, apre ki nou get evaliasion de nou taqwa, evalie nou salat, namaz. Eski mo resanti ki namaz ki mo ti fer avan Ramadan rantre, e namaz ki mo finn fer la mo lor 10em zour Ramadan, eski mo santi mwa gagn pli konsantrasion? Eski mo santi mwa ena plis de konviksion? Eski mo santi mwa ki pa bizin rapel mwa pou vinn ver salat, otomatik li dan mwa pou mo vini? Eski kan mo pe fer salat lor 10em zour la, eski kan mo pe fer salat apre ki mo'nn fer Allahu Akbar, mo kontign bouz bouze partou? Mo lespri kontign vwayaze partou? Oubien kan mo'nn debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, mo'nn fer momem konpran, si sa namaz ki mo pe fer la, sa salat ki mo pe fer la, si sa vinn dernie salat pou mwa, me kouma mo ti pou fer salat la? Si ti dir, sa se dernie salat ki to pe fer, kouma ti pou ete namaz la? Petet, avan ki nou ti pou fer salat la, nou ti pou pran kont wozou la. Pa ti pou les enn manb nou lapo res sek. Si fale lave, lave mem, mo rasir mwa ki mo wouzou inn konte. Kifer? Parski mo kone se enn dernie namaz la. Eski mo ena sa feeling la? Eski mo ena sa resantiman la? A ki poursantaz mo ete, ser frer e ser? E nou kone, ser frer e ser, ki dan lemwa Ramadan, lefet ki bann aksion, rekonpans, li miltipliye, lefet ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou kone ki bann laport lanfer ferme e laport paradi ouver, li sifi pou nou konpran ki nou bizin donn nou plis letan dan ibadat, an partikilie salat. Eski mo resanti andan mwa ki mo'nn fer sifizaman namaz? Kan nou pe dir sifizaman namaz, ser frer e ser, pena dout ladan. Ki li swa Fajar, ki li swa Zohar, ki li swa Asar, ki li swa Maghrib, ek namaz Isha, pena dout, nou bizin fer. Mo pa pe dir sink faraz, parski sa li obligatwar lor nou. Inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Seki mo pe rod fer ou konpran, ser frer e ser, kot mo ete vizavi de sunnat avan Fajar. Pourtan, mo kone sa de sunna la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, "Rak'atay al-fajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha." De rakat ki ena sunna avan ki nou akonplir namaz Fajar, faraz, li meyer ki sa dunya la avek tou seki ena dan sa dunya la, kom kas, kom dibien, kom bote, kom zwisans, et cetera. De rakat. Li pli meyer ki sa dunya la, tou seki li kontenir. Kot mo ete avek sa de sunna la? Mo fer li bien, mo on time. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir Souratul Kafirun dan premie rakat e deziem rakat Souratul Ikhlas. Nou al enn tigit devan. Nou'nn fini fer Fajar, alhamdulillah. Eski apre soley leve, Salatul Duha, Salatul Ishraq, et cetera, mo deza dan Covid, faver Allah Taala, pa pe travay. Eski mo gagn letan pou fer Salatul Duha? Si wi, alhamdulillah, kontign persevere, mintenir li, rekonpans li enorm. Me si non, ser frer e ser, ki nou pe atann? Si nou pa ankor pran sa desizion la, 10 zour pe ekoule, enn tier Ramadan pe fini. Rabbul Alamin dir dan Koran, "Ayyaman ma'dudat." Bann zour de Ramadan, li konte, nou kapav konte. Li fini sa, swa 29, swa 30. Enn ki intelizan, li pou persevere. Apart salat faraz, sunna, sa 12 rakat ki nou sipoze fer la, eski mo pe obzerv li? Tou dimoun, alhamdulillah, zot tou sir e sertin, zot tou anvi paradi. Me ladan, dan zot tou la, tre pe ki pas an aksion. Tre pe ki fer seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. Li pa kout nou nanye sa, ser frer e ser. Nek nou bizin ena volonte la. Nou dan lemwa Ramadan, demon ansene, laport lanfer ferme, laport paradi ouver. Ki nou pe atann? Lezot mwa ki nou pou ena sa dezir la, lezot mwa ki nou pou ena sa volonte la, mo pans pa, ser frer e ser. 12 rakat, sirplis, pa faraz nou pe dir, de sunna avan namaz Fajar, faraz, kat sunna avan Zohar, de sunna apre Zohar, de sunna apre Maghrib, de sunna apre Salatul Isha, antou, li fer 12 rakat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer 12 rakat sirplis ot ki namaz faraz, banallahu baytan fil jannah. Allah subhanahu wa ta'ala aranz enn lakaz pou li dan paradi. 10 zour finn ale, ser frer, pe termine. Komie lakaz ou'nn resi aranze dan paradi? Ser frer e ser, fer zefor la. Pou bann ki pe fer li, kontigne avek li. Allah Taala gid nou ver lebien. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa volonte la. Me pou bann ki pa ankor demare, pou bann ki'nn tas an aryer, fer zefor la. Ramadan pankor termine la. Ou kone ki pli sagrinan? Si dan sa mwa la, kouma nou dir, laport paradi ouver, laport lanfer ferme, bann gro demon ansene. Si dan sa mwa la, nou pa'nn gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala, ki mwa nou pe atann pou nou gagn pardon? E sa mwa la ki ranpli de benediksion, sa mwa la ki nou kone laport lanfer ferme, sa mwa la ki nou kone ranpli de bann ibadat, ranpli de miltiplikasion dan sawab, ser frer e ser, fer enn zefor. Fer enn zefor pou bann ki pankor gagn lakaz la dan paradi. Fer enn zefor pou persevere, fer sa 12 rakat sirplis la. Ser frer e ser, faver Allah pou bann ki pe resi fer tarawih. Me, ser frer e ser, pou bann ki pankor gagn lokazion pou akonplir salat tarawih, de rakat, de rakat, de rakat, presipite ver seki ena dibien. Presipite par fer boukou salat. Sa li rapros nou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou mansionn deziem pwin de refleksion e evaliasion. Enn, se eski mo'nn gagn sa kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, lobzektif faraz ki li finn fer roza lor nou, eski nou gagn taqwa? Si wi, alhamdulillah. Deziem pwin de refleksion, lefet ki nou dan Ramadan, nou sipoze fer boukou ibadat, ranpli avek salat, eski mo'nn atenn laperfeksion? Eski mo ena konviksion? Eski mo ena khushu', konsantrasion dan salat? Eski mo pe fer salat sirplis? Deziem pwin de refleksion. Trwaziem pwin de refleksion, ser frer e ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Le mwa de Ramadan, dan sa mwa la, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Quran, finn revel Quran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem, li finn lir Quran de fwa dan so dernie lane ki li viv. Quran, sak let ki nou lir, nou gagn rekonpans. Nou dan lemwa Ramadan, li miltipliye. Quran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, اقرأوا القرآن, lir Quran, فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه. Quran pou vini zour qiyama pou pled pou nou. Tou sa dibien lor Quran la, eski mo pe kapav koumans lir, mo'nn ariv kantite ki bizin? Eski mo pou ena letan pou terminn Quran la? Si wi, alhamdulillah, kontigne ankor, ser frer e ser. Me pou bann ki pa ankor gagn lokazion ouver Quran la pou lir, pou bann ki pa ankor kontigne, parski si 10em zour, enn zour nou lir enn sipara, nou 10em zour, persevere, ser frer e ser. Ena boukou dibien, ena boukou benediksion dan lektir Quran. E li rekomande fortman lefet ki sa Quran la finn revele dan sa mwa la. Alor, enn dimoun ki intelizan, dan sa trwa pwin de refleksion prinsipal la, ser frer e ser, esey get enn kout, kot nou stand ete? Ki nou bilan? Ki nou rezilta? Ki nou outcome vizavi at-taqwa? Ki nou outcome vizavi nou salat? Ki nou outcome vizavi nou Quran? E nou terminn lor dernie pwin, seki tre inportan, lor dua, siplikasion. Pena enn dimoun lor dunya ki intelizan, ki li pa bizin nanye avek Allah. Nou tou, ki li swa tipti, gran, zenn, vie, misie ou madam, nou tou, ser frer e ser, bizin kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me komie kou, komie fwa nou'nn adres Allah subhanahu wa ta'ala? Pourtan, nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ثلاثة, trwa, لا ترد دعوتهم. Trwa kategori, trwa dimoun ki zot dua pa rezete. An dot mo, zot dua aksepte, kaboul. Enn parmi ladan, sa ki konsern nou dan sa mwa la, as-saim, enn ki roza, حتى يفطر, ziska ki li fer iftar. Ser frer e ser, nou konn enn verite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou. Me konbien dwa nou pe demande? Si nou pe demande, alhamdulillah, kontigne demande. Zame Allah subhanahu wa ta'ala li retisan lor done. Kan li done, li donn plis. Me insan ki parfwa li fatige dan demande, oubien li pa konn demande. Kontigne koz avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ninport ki problem. Sel solision, prosterne, al dan sijda, adres Allah subhanahu wa ta'ala, koz avek li, adres li, exprim ou, parski li, li konn tre bien dan ou leker, mem ou pa'nn resi pronons mo la. E nou sezir lokazion, lefet ki nou dan mwa Ramadan, nou roza, nou deza pe leve pou manze lematin, fer sehri. E sa moman la, Allah Ta'ala desann avek lesiel ki pli pre. Enn ki intelizan, li pou sezir sa lokazion la, parski Rabbul Alamin pou done, pou pardone, pou akorde. Si dimoun la, li konn linportans sa moman la, e li konn linportans demande, e li plas so konfians lor Rabbul Alamin, li Allah sel ki done, ki pran kont, ki fer tou. Kat kitsoz. Reviz sa kat kitsoz la. 10 zour pe ekoule, insha Allah, azordi. Petet sa li kapav motiv nou si nou ti ena bann mankman an aryer. Ou petet sa kapav vinn enn motivasion pou fer plis si nou deza fer kan nou konn so linportans. Fer plis. Fer maximum ki nou kapav. Nou pa kone, avek lemond kouma pe ale, avek problem Covid, problem lasante, problem pena vaksin, problem sinn vaksin la pa bon, tou sort kalite kitsoz ki nou pa ti atann pe vini. Samem ki nou dir, expect the unexpected. Sa se kapasite ki Allah subhanahu wa ta'ala, qadarullah, seki Allah deside. Donk, profite, eski lot Ramadan nou pou la? Pa kone. Si set fwa si nou pe kapav bouze, al fer enn ti swalat, bouze, rann enn ti vizit fami, lot Ramadan nou pa kone si pa pou kapav bouze avek, eski pou ena problem plis? Kan nou ena loportinite devan nou, sezir li e fer maximum ki kapav. E dan Ramadan, ser frer e ser, profite, aprann boukou, lir boukou, sirtou konesans islamik, parski avek konesans islamik ki tou problem rezoud. Tou ou problem rezoud avek konesans islamik, avek konesans de Koran, avek konesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avek konesans Koran, divizion ki dimoun divize, li reini, li rerasanble li. Avek konesans Koran, konesans hadith, dimoun so ego ramase met dan pos. Avek konesans Koran e hadith, dimoun so zalouzi, so rankinn, li tegn. Ver konesans islamik, li perfeksionn konportman e behavior enn dimoun. Met sa kom enn kiksoz tre inportan dan nou lavi, konesans islamik, Koran, hadith, li enn solision pou tou e tou problem ki existe, insha Allah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li ranpli nou leker avek konesans Koran, avek konesans Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Tir sa bann mantalite ki vinn diviz dimoun, tir bann mantalite ki met rankinn dan leker dimoun, tir mantalite ki ena hasad, zalouzi, tir mantalite ki pou amenn problem dan lasosiete. Pa les mwa ena sa kalite leker la. O Allah, pirifie mo leker avek to Koran, avek parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Se kan vinn ver sa, lerla ki nou pou gagn trankilite leker, lespri, dan dunya ek dan axirat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.